Hallelujah. Tuchun zong caan ṭha kan zaangfahtu Bawipa min thangṭhat siseh. Rak chuak khomi vialte Bawipa nih thluachuah an pe ko hna seh. Bawipa a ṭha. Nihin cu Bawipa nih donghnak lei tiang zongah a kan umpi. Bawipa cungah kai lawm. Khrihfabu nan cung zong kai lawm tuk ti kha van chim ka duh. I pastor zong nih a chim cang ko na khan ka van nolh ṭhan ta ko la. I ka Khrihfabu nih hin nan rak ka sawmmi cu ka si lo. Macun keimah zong nih rak rat ding in ka rak i tinhmi zong a si lo. A ruang cu Bawipa nih thlakhat ah voikhat lawng crusade tuah kha a ka onhmi si caah khan tu thlaca hi cu thaizing khi hmun dang ah kal ding ka va si cang. I mah khan voikhat cu pastor nu nih khan a ka auh, room ka um lio ah khan rak ra law tiah ka ti le mei Khrihfabu ah hin Bawipa nih va kal seh, 2 day one night a ka ti mu, ni hnih chun ni hnih le zan khat va tuah seh tiah a ka ti le a chim ning khan cun khi program kha voi thum hrawng ding in si ka ti la mu, chun voi hnih zan voi khat ding kha si la a ya zeitin dah si tiah ka ti le a ka ti mi cu a ka thei ve lo a ka ti. Cun a ka ti rihmi cu chim dingmi zong Bawipa nih mi va chim seh tiah an timi a um e tiah ka ti. La a si ahcun zeipaoh si ah kei zong Bawipa nawl ka ngai la tiah ka ti. Nanmah zong mah bia kha nan rak theih tikah lungthin dihlak nan rak cohlan i sawmnak zong nan rak ka tuah i atu tan ah Bawipa nih program zong a tak in a tlintermi cung zong ah kai lawm tuk ti kha van chim ka duh. Le a taktak cu nawl ngai hlah u law, ah mah bantuk bia hna cu tiin mu cohlan lo khawh zong a si ko nain Bawipa bia a si tiin minung bia si lom Pathian bia a si tiin nan rak cohlan mi cungah kai lawm tuk. Cun tu chun hi a rak ruat lo, zarhpini chun hi a rak ruat lo ruang cu nihnih zan khat a ti tikah khan a tlung dingah a ka ruah le kei nih khan siapa hi kan i chawnh tikah khan chun cu rian an ṭuan dih caah khan cawnpiaknak um kho lo caah khan zaangfahnak ten zan thum tun siseh ni hnih kha si ti lo in a ka ti le a thluak rak ṭha ngai takhan cun vai chun zong kha ai tel ṭhiam mi si cang ko cu mu. Wa khan ka hei chimh ve tikah khan khua a ruat ṭhan le thla a cam tikhan a si ko, va kal ko a ka ti. Le nili zan ninga zan niruk zan si le annih cu Korea khi phun dang ten rak si. A ruang cu zarhpini chun ah khin evangelist hmanh nih thawngṭha chim a ngah lo. Zarhpini chun hi cu pastor kha aho hmanh nih cu a ngah lo. Mah ca cun tlang ah khin aho hmanh nih kan chim kho lo. Zarhpini chun ah cu mu amah lawnglawng nih a chim khawh. Mah te khan zarhpini ka um ding hi a hngalh, a ka caam ding kha a hngalh cang. Tiah khan a ruahmi cu zarhpini chun hi thawngṭha chim an i fial sual ahcun dawtnak kong thawngṭha Bawipa nih va chim seh an ti tiah a ka ti. Hi cucaah Pathian nih a ka fialmi si caah khan nihin ah hin Pathian dawtnak timi dawtnak thawngṭha kha chim kai zuam lai. Cu ka chim hlan te ah bia a ka cah i nizan ah cu kan chimh cang hna le atu zong nan tlin deuh ca hin ka van in chimh ṭhan hna la. I ka van i thawh lai ti ah hin pastor nu cu nan Khrihfabu zong a ra balmi si lo nain thla an campiak hna tikah khan Bawipa nih bia a ruahmi um. Cu bia a ruahmi cu va chim hna a ka ti caah tu hi ka van chim ṭhan la, nizan zan ah ka chim cang. Le a timi cu thla ka cam i ti mah Khrihfabu kong ah hin atu kha a chim dan ah cu a voi linak a cam si, a voi thumnak a cam dek si cang. Le ma cu a cam ah cun Bawipa nih a ka timi cu mah Khrihfabu hi ti Thiang Thlarau nih a hruaimi Khrihfabu si ding kha Bawipa nih a duh ee ti. Cun Thiang Thlarau nih a hruaimi Khrihfabu zong a si fawn la a ka ti. Le cu Thiang Thlarau nih a hruai khawhmi Khrihfabu an si khawh nakhnga dingah ti an thinlung ah a thurhnawmmi tampi a um a ka ti. Mah vialte ka va hlonh dih cang hna seh tiah Bawipa nih an ti hna tiah va chim hna ka ti caah keimah zong ningzak lo tein Bawipa bia a si ko cah khan ka chimmi a si ti kha van nolh rih ka duh fawn. E atu cu Pathian bia chungah kan van luh hlan te ah uro nih a na chim hau ko a ka ti caah khan vai ka chim ko la mu. Uro hi a pa le siapa nih zan ah an van thlah tlang ah anih kha zu a ri tuk le zu a ri tuk bu kha an van thlah le an van hlen khatalei cu mu siapa zong rak ka ngai theo lo ti an van hlen mi cu ar inn ah kan i kalpi la tiah an ti. Le ar inn i thlacamnak tlang ah kan i kalpi la kan ti sual ah cu a duh la lo ti an phang rua. Le kan kan pastor nih cu hohmanh va hleng hlah u kan ti mu. Mi sawm nan duh hna zongah mi khi dehnak in va hleng hna hlah u ti. La kha kha kan kan awng min deuh la kan hlen ahcun ti an rak ruah caah khan thlacamnak inn ah kan i kalpi la ti lo bak khan ar inn ah kan i kalpi la ti an ti le an rak ratpi le thlacamnak tlang zong cu ar khi cu kan zaw ve na maka cu chim awk tlak lo si le an hong luh tikah khan vailam tah tung tete kha a hmuh hna tikah khan an van ṭhum tikah kan cun yak han zei thla ka tuah ti cang ko le a duh ti lo le a zeitam chiah ta awk ṭha ti lo makhan a i pum tau si thla kan cam ta la an ti le a thlacam ta cu ka duh ko ti um thai ding khan cun duh lo cikhat te thlacam ding khan cu duh ko le biakinn ah an luhpi le a ṭhut karlak ah an an tlun tak a pa le siapa nih le an tlun tak te ah khan a lungfak tuk Le a lungfak tukmi cu zeidang si lo, an ka hlen hrimhrim ti kha si. Le ka chawnh hna le zia nan van hlen ka ti hna le kan hlen lo ahcun a zeitahmanh in kan van ratpi khawh dingmi si lo caah khan kan hlen an ti. Le a timi cu pastor nu nih thla a campiak le ni 20 le ni khat rawl ulh in thla thum chung tlang ah um dingmi si. Le ni hlei lio ul ah khan amah nih cun tlang hna in Christmas kan tuahpiak hna la a kan ti. Le kan i lawm ngai. I ni 20 le ni khat a kal cuahmah le ni hlei le si ah khan khua a ruat. Khua a ruat an hlenmi kha rawl a ul lio ah cun ni 14 hrawng a si bak ah khan an hlenmi kha a ruat te khan a celh lo le ka lawi la ti. Le mah hlan zong ah khan ka lawi la ti lengmang ko na khan Bawipa nih a tlaih ka ti lai cu ti a va lawi tuk bal lo. Ka lawi la ti cu a chim nakin a lawi bal lo. Maka ni 14 hrawng a si ah khan ah ka lawi la ti. Ka lawi la a ti le ka phone hong ka pe u ti le phone khi hmannak nawl te kan pek tawn hna la kan pek. Ani a lawi rua lo ka ti le ani a rak lawi taktak a tle bak in a thil kha trash bag in a rak chiah le a rak i tlaih le a rak lawi le kan thei lo kan thei lo le mah cun Bawipa nih a dawt tuk ti kha mu ka chim duhnak cu ma kan live stream te khi nan zoh ahcun hla a hruaimi nu mirang nu um ma kan ni 20 in ni kha rawl a ulh ve le a ni 20 nak si cang mah ni cu mah khan HEB ah rian herh te a nei le ka kal la tiah ka chimh le kei nih khan sister ni 20 nak na si cang le na ba tuk lo maw chun ah kan pa nih a kal lal a cawk ko lo tiah ka ti a timi cu atu bak ah ka herh ca hin nan pa kal te cu ka hngak kho ti lo Bawipa nih ka bawmh la le ka kal ko ko la tiah a ti caah khan a va kal a va kal le a rak lawi pah ah cu sister nih cun uro hi a hmuh lam i amah a thilri he a kal ko ka hmuh tikah khan nih hi a ka hmul hin ai chingchiah mah te khan a va zo tikah khan ah mi hi thlacamnak tla ah a ummi Chin brother a lo ko e ti a ti le phone a van ka chawnh colh le akrum khi rak check tuah lampi ah brother Chin brother a lo tuk khumul a saumi cu bantuk ka hmuh tiah a ti. Mah te ah mi hi kuvan ro si ko hnga maw ti ka va zoh cu thilri rak um ti lo. Eh amah pei si ko la hi ka ti. Makhan chikhat te cu ka ruahmi cu ah a duh le va tlung ko seh. A duh le va tlung ko seh. Nifatin te ka tlung la ti um ko ka ti lengmang i a duh ti lomi cu va tlung ko seh law rat a duh ṭhan si le pastor nu ka chimh piak ṭhan ti la tiah ka ruah. Cuti i bia ka van chimh lio a ka chawnh le zeitin ka ti la vai va kal ko seh tiah ka leh mah nu zong cu. Asi cun ka rak lawi ne la hi aw ka ti le aw rak lawi ko tiah ka ti. Ma cu tiah ihnak khan chung ka van luh bak ahcun Bawipa nih a bian a ka chawnh. Dawtnak cu a lung a sau. Korin cakuat pakhatnak dal 13 khan mu dawtnak cu a thin a fual. Dawtnak cu a lung a sau. Dawtnak cu zaangfahnak a ngei. Timi Pathian bia pakhat ka thinlung rak ra ko. La aw Bawipa nih hin a rak dawt tuk hi teh. Atu hin ka lung a dong. Va dawi i va va auh kha ka huam ti lo. Zan Bawipa nih cun hi a lung sau rih seh ti pei a ka duh ko hi timi kha ka van hngalh ṭhan te khan ah Bawipa si ahcun ka ti le ka va dawi la ka ti le cu ka hawinu te cu ka auh ṭhan le zaangfahnak te na hmuhnak ahcun na ka kalpi kho hnga maw tiah ka ti le ah nazi pakhat luan cang le ke taxi zong ai hlan men cang la dakaw asilole kan hmu ti lo kho men a ka ti. Le thla ka cam. Bawipa kan dawi la maw ka ti. Bawipa nih ka timi cu va dawi u nan hmuh lai tiah ka ti. Le amah nih cu a duh tuk ti lo. A sau tuk cang le a tlau cang la ka ti. Le ka timi cu a thla ka cam le Bawipa nih va dawi ko u nan hmuh ko lai tiah kan ti le rak ka mongh piak ko ti motor ka mongh lo caah khan mu. Le a ka mong piak le kan kal le thla lawng ka cu ka zoh lam ai chokmi paoh khi amah a si hnga maw ti kha ka ngiat le a donghnak ah Ka van hmuh cu angki a lawngkhawt atu ai hrukmi khi si. Mike a trash bag cu a beimi ka hmu le ei uro si ko hi ti ka ti. Ka vai kan hawinu ka amai in chawh kan zaangfahnak ten ka ti le amai ah chawh kan le ka van dir le anih kha a van ra le ka kut te ka hitin ka tuah le hitin ka tuah le anih nih kha zaangfak tein a mit kha rak fiang huaha lo le Asian nu ah ka rel ho thlama khi khi te khin ka kut khi a ka teng rak tel kam van i hmu le Ro hong Bawipa nih an dawt tuk. Metin lawi ding sala Bawipa nih ni 20 ni khat rawl ulh ding mi an ti le atu cu ni 14 lawng na si rih. Cucaah cun a si kho lo na, na, na peh hau tiah ka ti. Le eh a ti le amah zong kha Bawipa nawl van ngai le ti motor chung cun ka chiah le ka tlunpi ka timi cu Bawipa nih an dawt tuk hi aw tiah ka ti. Kan phan mah kha anih kha zan i rianṭuanmi si ca khan zing le zan kha a thleidang kho rih lo. Mah te khan zan kha it bak lo zing tu it le zan ah hin zan khuadei na ka Bible a rel la ka mit hi ka mit hi a fak pa e Bible hi sau tuk ka rel ahcun ka mit fak te khan ti ka thinlung ah kan rak rami cu ya ka mit a fak ka mit nih Bible rel kai harh to ti cu ya ka fa an chimh min theih ko cang ṭung zeidah na rian a si ti kha Bawipa nih a van ka chimh ṭhan. Ha Bawipa zeidah ka tuah lai ka ti. Bawipa nih ka va kal law mit hman va cawk piak a ka ti. Mah khan kan nupa cu kan va kal le Bible a rel khawhnak ding caah tiah mi hman cu kan va cawk piak. Kan va cawk piak kan hong kir le ni 20 ni khat cu Bawipa zaangfahnak ai lim. Ai lim ah khan hi Khrihfabu nih hin chungṭuan an ka herh tuk a ka ti. La zei paoh sia vai na sinah ka tlung ve ko la le chung ka ṭuan khawh bakin na sinah ka kir ṭhan la tiah ka ti. Lama khan ah zeitin thla sing ha tiah ka ti te ah khan ah Bawipa nih timi cu a chim ning khan kalter ko a ti. Mah ti khan thla ka cam tikah pastor nu zong ka va chimh tikah khan pastor nu nih ni hra caan a pek atu hi Dallas um ding ani hra caan pek le nai nih kan hong tun a thaizing bak khan ka ding kho maw ka ti. Zu ka ding kho maw ka ti la na ding kho ding ko ding ko. Bawipa nih zeidah a tuah lai timi tu kha hngak ding ko. A din ko. Bawipa nih zeidah a tuah lai timi lawnglawng kei cu ka hngak. Keimah nih ding hlah tiah cun ka ti lo. Ka ding la maw a ti. La a sen cang ko cu ai sen cang ko mi ka ding hlah ti ding si lo le a ding ko tiah ka ti. Le mah khan nizan ah a ka timi cu ah Bawipa nih Pathian nih Pathian dawtnak bak in na ka dawt ve caah hin kan dawt ve lo cun si kho lo ti. Nizan cun ka zing bak in laipuan kan cawk piak la ti le voi tam tuk ka phone a ka chawnh nain thlacamnak ka vah caah khan lai dawr ah khin ka kal kho lo. Tu zing kha pastor pa ka rak le pastor pa rak ka cawk pi rak ti le pastor pa hi an rak cawk i tu hi ka van e ei mi te si timi zong kha van chim ta ka duh. Bawipa tu nih sunparnak co seh. Na chim la tiah ka ti caah khan ka van chimnak si. Siah cun cathiang kan kau colh hna lai. Korin cakuat pakhatnak Korin cakuat pakhatnak dal 13 caang khat in ka rel lai caang sarih tiang. Korin cakuat pakhatnak dal 13 caang khat in caang sarih tiang ka rel lai. Minung holh a phunphun in ka hei holh ko hnga i vanmi holh hmanh ka hei thiam ko hnga. Sihmanhsehlaw dawtnak ka ngeih lo ahcun ka holh cu darkhuang hnachet thawng le sumsel tum thawng bantuk men a si ko. Phungchim thiamnak laksawng ka hei ngei ko hnga i hngalhnak phuntling ka hei ngei ko hnga i biathuk vialte ka hei hngalh dih ko hna hnga. Cun tlangṭhial khawhnak zumhnak zong ka hei ngei ko hnga. Sihmanhsehlaw dawtnak ka ngeih lo ahcun zeihmanh ka si lo. Ka ngeihmi thil vialte mi ka hei ṭhenh dih ko hna hnga. Cun ka pum hmanh khangh awkah ka vaa pe ko hnga. Sihmanhsehlaw dawtnak ka ngeih lo cun ka caah ṭhathnemnak zeihmanh a um lo. Dawtnak cu thlachiat a ruat i mi cungah zaangfahnak a ngei. Dawtnak cu a hnah a chuak lo, a lung a puam lo i aa phorhlaw lo. Dawtnak cu tlabulbal in khua a sa lo i amah zawn lawng aa ruat lo. A thin a tawi lo, palh. palhnak kha aa cinken peng lo. Dawtnak cu midang sualnak cungah khan diriam in a um lo. Biatak tu ah khan aa lawm. Dawtnak cu a lung a dong bal lo. Zumhnak a ngei, ruahchannak a ngei, a lung a sau i a thin a fual. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak seh. Ka van lenh tak lai i caang 13 kha ka rel lai. Caang 13nak a hmun zungzalmi thil pathum an um. Cu hna cu zumhnak le ruahchannak le dawtnak an si. Cu hna lak i a ngan bik cu dawtnak a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Asiahcun tuzing ah hin zeidah chim ka duh ti si ahcun Khrihfa kan sinak ah hin zeidah a biapi cemmi a si? Pathian fa kan sinak ah Khrihfa kan sinak ah hin zeidah a biapi cemmi a si tiah na ruah? Nangmah pumpak in Pathian fa na sinak ah Khrihfa na sinak ah hin zeidah a biapi cemmi a si tiah na ruah? Minung tampi nih an ti tawnmi cu Khrihfa kan sinak ah hin zumhnak hi a biapi cem tiah an ti kha. Minung tampi nih cun Khrihfa kan sinak ah hin zeidah a biapi cem tiah cun zumhnak hi a biapi cem tiah an ti. Sihmanhsehlaw atu i Korin cakuat pakhatnak dal 13 ka van relmi ahcun dawtnak hi a ngan cem tiah a ti. Amen. Minung tampi nih cu Khrihfa kan sinak ah hin zumhnak hi a biapi cem tiah an ti nain Cathiang nih cun dawtnak hi a ngan cem tiah a ti. A si ahcun zumhnak te a herh lo maw? A si ne ahcun zumhnak cu teh a herh lo maw tiah biahalnak um kho men. Lungawṭawm in kan um sualnak hnga lo ding caah hin zumhnak hi a herh ve. Lungawṭawm in kan um sualnak hnga lo ding caah hin zumhnak a herh ve. Sinain dawtnak in a nung mi si kha kan herh tuk hringhran. Zei ruang ti ahcun dawtnak cu Zumhnak cu dawtnak he lawnglawng an kalṭi kho ti kha Pathian bia nih a kan cawnpiak. I cucaah cun Pathian cu zumhnak a si lo. Pathian cu dawtnak a si tiah a ti. Cathiang nih Pathian cu zumhnak a si ti lo. Pathian cu dawtnak a si tiah a ti. Cucaah cun nihin ah hin kan chungah Khrih dawtnak taktak hi a um maw ti kha kan i hal awkah ka duh. Khrih dawtnak kan chungah um taktak maw? Atu ka van chim bantuk khan dawtnak cu thlachiat a ruat i mi cungah zaangfahnak ngei ti. Dawtnak cu thlachiat a ruat i mi cungah zaangfahnak ngei ti. Dawtnak cu a hnah a chuak lo ti. A lung a puam lo i aa phorhlaw lo ti. Dawtnak cu tlubulbal in khua a sa lo i amah zawn lawng kha aa ruat lo. A thin a tawi lo, palhnak kha aa cinken peng lo. Dawtnak cu midang sualnak cungah khan diriam in um lo. Biatak tu ah khan aa lawm. Dawtnak cu a lung a dong bal lo. Zumhnak a ngei, ruahchannak a ngei, a lung a sau i a thin a fual tiah a ti. Ha, cucaah cun nihin ah hin Khrih dawtnak taktak na co lo ahcun midang na daw kho hna la lo. Midang kan dawt khawhnak hnga ding ahcun Khrih dawtnak kha kan co hmasa a hau. Cu Khrih dawtnak kan comi lawnglawng in midang hi dawt khawh ve a si. Nangmah seh rami dawtnak na dawt hna ahcun ruahchannak na ngei peng la. An sinin ruahchannak na ngei peng la. A donghnak cun na lung a fak la. Cucaah cun nihin ah hin thazaang pek kan duhmi hna cu Khrih dawtnak taktak hin na co cang maw ti hi bia i hal tuah. Khrih dawtnak na co taktak lo ahcun midang hi na daw kho naisai hna la lo. Cucaah cun Khrih dawtnak hngalh le co hi a biapi tuk ti kha Pathian bia nih a kan cawnpiakmi si. Bawipa Jesuh nih keimah nih kan dawt hna bantukin na innpa kha keimah nih kan dawt hna bantukin va daw hna u tiah a ti. Nihin ah hin a taktak ahcun Bawipa nih cu kan innpa dawt bak kha kan fial cu mu. Nihin ah hin kan innpa cu kanmah he zumhnak ai khat lomi zong an si kho. Nihin ah ni innpa hi nangmah an thangchiattu zong si kho. Nihin ah ni innpa hi nangmah li le li nangmah kongah mi sinah bia a chimtu zong si kho. Nangmah an rawitu zong si kho. Sihmanhsehlaw Pathian bia nih cun nangmah an rawitu a si zongah an thangchiattu si zongah na innpa cu na dawt lai tiah ti. Amen. A si ahcun a si ahcun cu Pathian bia cu a tak in kan i nunpi maw? Cu Pathian bia cu a tak in a tuahmi kan si maw ti kha tuchun ah biahal kan duh hna. Minung tampi nih Pathian bia kan theih ko. Hi kan theih tiang lo za lo kan theihmi hi a tak in kan i nunpi kha a herh tuk timi kha thazaang pe kan duh hna. I zeidah Jesuh Khrih sin a rami dawtnak ka comi tette pakhat te kan khan hna lai. Zeidah si ti cun Malaysia kan rak um lio ah hin Khrihfabu nih zuri camp an tuah. Zurich camp an tuah le mah ahcun IPH ti ma si aw ICAT oh ICAT mi an tuah le mah cun kan ṭa le pawl khi hei chim ko ahcun mu umnak reply zong a nei lomi pawl kha cu ka cun um le ka va kal ve tawn ka va kal ve tawn le a herhmi tete khi ka va bawm ve tawn hna le hika hin Bawipa nih kan zaangfah le US a ra ding ti kha kan si ma khan vai male zahnih te ka neih lama cu male zahnih ka neih mi hmanh cu ka sam kai phiaknak la tiah kai chiah mi si le ka Bible ca hin male zahnih cu kai tanh le ka Bible caan ka chiah mah cu an sin i ka va kal ah khan thla ka va cam ve tawn an sinah mah cun Thla ka cam i cu lio cun Bawipa aw ka theihmi cu mah na Bible i ka sam kai phiaknak la tiah na timi zahnih kha la law KFC va cawk piak hna law anmah he hin ei ṭi a ka ti. An sin bak ah ṭhu law anmah he hin ei ṭi tiah a ka ti. Le asinain samphiang kha ka duh tuk ve caah khan Bawipa aw kha yes ka ti kho colh lo. Aw a si ko ka ti kho colh lo. Ka chuak ka thinlung ah khan a rak ra ṭhan. A rak ra ṭhan tikah khan ah a si ahcun ka ti le cu lio cun pastor a um le an pastor pa kha siapa zaangfahnak tein Times Square ah na ka zul kho hnga maw tiah ka ti. Ziah ti la ah hi ka ṭa le tete hi KFC cawkpiak ka duh hna tiah ka ti la kan zulh la ka ti. Ka va kal le ka phaisa bawm cu ka keu le Malaysia hnih ka neihmi te cu ka lak le KFC kha kan cawk arsa kha arsa kan cawk le a e kha cu makai cawk chi cu a man fak tuk la kan ti caah khan leng ah khan Pepsi kha a bupi in khan kan cawk kan cawk le kan kal le mah cun Bawipa na ka timi cu na cawkpiak i na eiter hna tiang za lo an pawng bak ah na ṭhu la le na ei ve la tiah ka ti. Ka khuaruahhar tuk. Zei ruang dah ka cawkpiak ahcun a za tuk tiah ka ruah nain zei ruang dah Bawipa nih cu an sin bak ahcun a ka ṭhutter i a ka ei ve a ka eiter ve hnga timi kha ruah lo awk ṭha lo. Cun nu an um lo cu mu, pa lawng te bak an si cu mu. Cu pa lak bak ah cun a cheu cu an thir tuk rih, an eidin hmanh khi Bawipa nih ka ngaithiam seh, ṭha te hmanh in a ei lomi kan si rih. Mah tikah macu sin bak i ṭhut ve ding ei ve ding kha a ka ti. Sen Bawipa nih a ka timi cu na cawk i na dang tiang hna lawng za lo, nangmah hrimhrim hi an sinah na ṭhut i na ei ve ding hi ka duh ee tiah ti. Mah cu lio bak ah ka thinlung rak rami cu Bawipa Jesuh kha ti misual mi hna sinah a ṭhu le rawl a ei ve timi kha pok tiah ka thinlung a rak ra ko. Cuti ka ti tikah ka sual lo tinak si lo mu. Kha bia tikah ka thinlung fak tung rian ṭuan. Hi tluk ma Pathian nih hin a dawt hna. Hi ka ummi tete maw Pathian nih hi tluk hin a dawt hna timi kha Bawipa nih zeitluk dah a dawt hna timi kha a van ka hngalhter. KFC cu kan va cawk i cabuai kha a sau nawnmi pi kha kan van hun le mah cun ka van phaw cio hna le mah cun an lai lak te ah cun keimah lawng nu lawng lawng keimah ka si. Mah cun pa lawng te cu an si le mah cu cun kan van ei hna le kan ṭapa pakhat kha a mitthli tla, arsa phei bawm a van teuh ah khan a mitthli tla, a mitthli tla mi cu ah mengku ka ti lo ka ti ah mei hi lam kan nih cu lam ah a ummi kan si le KFC inn leng han voi tam tuk i tla aho hmanh nih ka pe bal lo, aho hmanh zong nih ka dang bal lo le a rim lawng lawng ka theih peng, a rim lawng lawng ka theih peng. Nin ah cun ka ei khawh tikah hin kai lawm tuk ka celh bak lo ti le ei tiin a ti le ti a van ei a mitthli bak tla le a ei kho ti lo, a dongh tiang ei lo. Cu tluk i a hawt tukmi a rim lawng a theih i KFC leng hrawnghrang i ka riak tawn ti cu mu aho hmanh neng ka pe bal lo ti ma cu a van ei bak ah khan a celh lo le hi tluk hi ma Pathian nih a ka dawt ti. Amen. Hi tluk hi ma Pathian nih ka dawt. Pathian nih keimah misual pa zong hi a ka dawt ko cu ti mah bang Pathian he ai tongmi ka upa pakhat ka rak hmuh bal. Ka chim duhmi cu dawtnak hmete na langhtermi nih an nunnak a thlen khawh philh hlah. Dawtnak cu a ṭhawng bikmi hriamnam a si. Dawtnak nih cun huatnak a tei bak. Na ngeihmi tangka tlawmpal te kha mi pakhat cungah dawtnak taktak na langhter si ahcun kha mi pa kha na nihter khawh. Kha mi pa kha na lawmhter khawh. Pathian nih an nih ve la philh hlah. Kha mi pa te na nihter tikah khan philh hlah. Pathian nih an nih ve lai. Cucaah cun aw, cu dawtnak nih cun a thlen bak. A arsa phei kha a dih lo. A eimi kha kaa khat bak a teuh la dah ka zumh. A ei ti bak lo, a dongh tiang a ei ti lo. Yan ei ti lo ka ti, a ṭap thluahmah le innkhan chung a lut ko. Pathian nih hin hi tluk hin ma a ka daw tiah ti. Cucaah tuchun ah chim ka duhmi cu dawtnak tlawmte kan langhtermi hmanh nih hin minung pakhat nunnak a thlen khawh. Cu tluk in dawtnak hi a ṭhawng. Cu tluk cun dawtnak hmual a ngei. Cucaah na tangka fangkua fanghra na dawtnak ngeihmi nih mi pakhat nunnak a thlenmi kha a sunglawi tuk lo maw? Na caan pe hna, thla campiak hna ti kha thazaang pek kan duh ko. Thla campiak hna. Thla na campiakmi hi a sunglawi tuk hringhran ti kha thazaang pek kan duh hna. Hi ka zawn ah hin zaangfahnak tein Johan thawngṭha van kau ta ṭhan ta hna usih. Johan thawngṭha dal 13. Johan thawngṭha dal 13 caang 30 le caang li in ka rel lai. Johan thawngṭha dal 13 caang 30 le caang li in ka rel lai. Nawlbia thar kan pek hna. Pakhat le pakhat i daw u. Keimah nih kan dawt hna bantuk pakhat le pakhat nih i dawt awk a si. Pakhat le pakhat nan zawn nan i ruah ahcun mi vialte nih hi hna hi amah zultu a si tiah an in hngalh hna lai tiah a ti. Ka nolh ṭhan lai. Nawlbia thar kan pek hna. Pakhat le pakhat i daw u. Keimah nih kan dawt hna bantuk hin pakhat le pakhat nih i dawt awk a si. Pakhat le pakhat nan zawn nan i ruah ahcun mi vialte nih hi hna hi amah a zultu ka an si tiah an in hngalh hna lai ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Midang kan dawtmi hna hi Khrih nih a kan dawtnak kan langhternak a si. Midang kan va dawtmi hna khi Khrih nih a kan dawtnak kha anmah sinah kan va langhter hna. Tuchun ah bia kan hal tuah hna lai. Khrih nih an dawtnak hi aho sinah dah na langhter ve? Jesuh Khrih dawtnak ka thei nan ti dih. A si nih ahcun cu Jesuh Khrih an dawtnak cu aho sinah dah na langhter? Minung pa zeizah sinah dah na langhter ve? Aho sinah dah na langhter? Jesuh Khrih a kan dawtnak cu midang sinah a langh hrimhrim awk si. Pathian dawtnak a co taktakmi, a tingco bakmi, a hngal bak komi na si ahcun midang sinah a langh awk si. Ti kha Pathian bia nih a kan cawnpiakmi si. Aho sinah dah na langhter ve? 2019 ah khan thlacamnak tlang ah family pakhat an ra. Family pakhat an ra le tlunnak ding lansei an rak nei ti lo. Tlunnak ding lansei an rak nei ti lo le datsi man hmanh kha an rak nei ti lo. Le an kan chim lo. Makan thla kan cam i Pastor Chong he cun thla kan cam i Pastor Chong kha Bawipa nih a chawnh. Bawipa nih a chawnh i a timi cu atu thlacamnak tla a rami family kha tangka ṭhen hna a ti. An tlun lai ah i keimah he khan mu Sister Meng he thla campiak hna u law thla nan campiak dih in a za lo tiah a rak ti. Tangka laksawng na ṭhenh hna lai tiah a rak ti. Na ṭhenh hna tikah Bawipa nih an pek hna tiah na rak ti hna la tiah Bawipa nih a chimh. Mah khan envelope ka lak le envelope zeizah dah a ṭheh ti cu atu tiang ka thei lo. Mah khan va kal law nihin a tlung ding an si caah khan va pe hna law Bawipa nih an pek hna tiah va ti hna law cun van ratpi hna law ka hin thla kan campiak hna la an chung tein a ka ti. Le e ka ti le envelope cu kei kan le Bawipa nih an pek hna tiah va ṭial a ka ti caah khan Bawipa nih an pek hna tiah ka ṭial le ka va kal le ka va pek hna. Mah khan an nu cu ka va pek le ti mah kha cabawm kha a rel cu mu a van rel le Bawipa nih an pek hna timi kha a rel tikah khan cabawm te bak cu ai hlum le ti a khup ai bil cu ka peknak zom bak cu a khup ai bil le Bawipa hi tluk him ma kan zawn na kan ruah le tlunnak ding datsi thun man kan neih lo lio caan ah zing he zan he kan auhnak aw na ka leh ca kai lawm tuk hi tangka aho man na kan pe lo nangmah nih na kan pek mi si hi ka pastor chong zong nih kan pe lo nangmah nih na kan pek mi si ti aruang cu pastor nu kha zumhnak a ngeimi hi ti an min theih zong khi an duh lem lo mu zumhnak a ngeimi cu te ko mi nih hong kan thangṭhat hna si ti zong an duh lem lo pastor chong nih an pek va ti hlah a ka ti bawipa nih an pek va ti a ka ti bawipa nih an pek tiah ka ṭial Mah khan ai lawm tuk le a timi cu ka nau fang khat hmanh kan nei lo ti. A ruang cu kan pa hi kha sinu kal le dollar ting khat le cheu leiba kan nei ti. Cu dollar ting khat le cheu cu mi tangka lawng te si ti. Le fang khat hmanh kan nei bak lo ti. Mi kan ratnak kul in zan hi an ka pek bak hin a rami kan si. A dih bak ti. Atu tlunnak hi zeitindah kan tlun te hnga ti ka ruah lio cuahmah ah zingzan thla ka camnak Bawipa nih a ka lehpiak caah kai lawm tuk ti. A timi cu hi tluk in ka harsat lio caan te ah le ka herh tuk lio caan te hin Bawipa cu a ka bawmtu a si caan hi Pathian nih a ka dawtnak cu zeitik hmanh ka philh la lo ti. Mah khan ka va kalpi hna le an chungkhar te khan thla kan campiak hna. Atu cu Bawipa nih thluachuah pek cang hna le susi dawr ṭha taktak pek hna le an dawr i an hmuhmi chawva te zong kha thlacamnak tlang ah zeimawzat zong kha thawhlawm an rak chiah ve tawn. A timi cu mah kan unu nih chimmi cu ti hi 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 tluk i kan harsat lio caan te ah Bawipa nih nanmah hmang in thil a kan tuahpiakmi thla nan kan campiakmi le laksawng a kan pekmi hi ka nun chung vialte ka philh la lo ti. Cucaah ka chim duhmi cu dawtnak in thil na tuahmi paoh cu an thinlung a caam zungzal ko lai. Cu nih cun Bawipa sinah lawmhnak a chimter zungzal hna lai ti kha thazaang pek kan duh hna. Bawipa nih sunparnak co seh. Cu lawng si lo, tette ka van khan ṭhan lai. Cu 2019 ṭhiamṭhiam cu Indiana in kan unu pakhat rawl ul a rak ra. Rawl ul a rak ra i mah cun honnak air ticket a neih lo caah thlacamnak tlang pawng ummi susi a tuahmi a hawinu nih air ticket a phiatpiak i a rak rami si. A rak ra i anih kha va a nei ko nain va a neih bu in rian a ṭuannak ah ramdang mipa hi ai duh. Ai duh tikah a va kha a lungfak tuk caah khan a va nih a ṭhen. A ṭhen tikah khan a va nih a van ṭhen taktak tikah khan a lungfah tuk caah khan khi a sam a ṭha taktakmi si ai kongh dih. A lungfah tuknak ah khan mu a lu zong kha ai kongh dih. Lu ai kongh le a sam a sam a chuah ka te khi si. A lu ai kongh mi a sam a chuah ka te khi si. Mah ahcun thlacamnak tlang ah a rak ra. Pastor Chong nih thla campiak le ni 20 le ni kha rawl na ul la ti. Le atu ka chim cu si honnak hmanh a neih lo caah khan a hawinu nih a phiatpiak chommi kha si air ticket. A rak ra le ruah lo piin khua a sih tuk lio si caah khan a khua rak sik tuk a canh ti lo. Le angkaleng nei lo, hmawlca nei lo. Ni 20 in ni khat cu si. Tlang khat cu lio cu seno a tlak lio bak khi si. Voidang seno zong tla tuk bal lo. A khua sik tuk le ani a vei inn peng ko kha a ruah kan thei lo. Zarh hnihnak voi khat cu Bible kan phuang i cu Bible kan phun lio ahcun thla ka cam i thla ka cam lio bak ahcun ruah lo pi khin ka hmuh lengmang ko nak khin a ruah awk bak ka thei lo. Le mah ahcun kai lawmh tukmi cu zeidah a si ti si ahcun mah thla ka cam lio cun Bawipa nih na mit hi ka hman la a ka ti. Le ka fa na mit hi ka hman la a ka ti ti khan ah na kut ka hman la ti zong si lo cu mu na ka ka hman la ti zong na mit ka hman la ti ka khuaruahhar tuk. Mei Bawipa nih na mit ka hman la timi zei khi thla si hnga ka ti. Le ah Bawipa kai lawm tuk hong ka hmang ko ka ti le ma cu ti na mit ka hman la a van ka ti Bawipa hong ka hmang ko kai lawm tuk ka van ti ka van au bak ahcun amah minu cu a ka hmuhter a ka hmuhter Bawipa nak cun zo khi a ke khi zo a angki khi zo a ka ti cun angki pen taktak te a ke hi te te hin rak ti le hi ani a khua rak sik tuk ko kha Ma cu Bawipa nih ka chim duhmi cu Bawipa nih ka mit kha van hman le ti kha kha bawmhnak ding kha lam van ka on piak. Ka van zoh te khan Bawipa nih kha na hmu maw? Va kal law angkileng le hmaw ca va cawk piak. Va ti a ka ti. Mah khan kan pa kha ka chimh le a siah cun a rianrannak in an ti le Old Navy ah kannih cu mall zong cu um lo caah khan Old Navy ah kan va kal mah cun hmawca le angkaleng kha kan va cawk piak. Hmawca le angkaleng cu kan van cawk piak le ka hong le angkaleng cu ka pek. Hmawca cu ka van pek le a hei i nuamh tuk ning hi a van i hruk bak hin ti hi ta bak hin a ti hi angkaleng ai hruk bal lomi kha lo ko cu a van i hruk bak khan Ai a ti. A van timi cu Bawipa ka khua na ka lumter cah kai lawm tuk. Bawipa kai lawm tuk. Hi na ka tuahpiakmi hi ka nun chung vialte ka philh la lo ti. Ka dawtnak a ṭhawn khawh ning ka chim duh bia si mu. Dawtnak a ṭhawn khawh ning. Cucun kan mit hi Pathian nih hmang hram seh. Dawtnak mit in khua a zohmi si hna usih. Mi zeidah bawmh an hau, mi zeidah thlacam piak an hauh lio ca si timi hngal hna usih. Atu ka ti tikah chawva ka ka chim duhmi si lo. Nihin minung tampi cu na caan an rak herh khawh. Minung tampi cu nangmah thlacam piak zong kha an rak herh tuk hringhran ti kha tuchun zong nan sinah tette khan kan duh hna. A nunnak a tampi Bawipa nih rian ṭuan. Mah cun a thaizing ah Bawipa nih bia ka ruah. Cu bia ka ruahmi cu tuchun ah tette kan khan ta hna la. Ma cu angki le hmaw ca te Bawipa nih va cawk piak law a khualumnak ding ca va pe a ka timi cu zan ah thla ka cam le ka ih lio bak ah Bawipa nih bia ka ruahmi te kha tette ka van khang ta la. Bible van kau ta hna hmanh u si zaangfahnak tein. Mathai 25 kha van kau ta hna hmanh u si. Mathai 25 caang 30 le caang 7 in caang 40 ka rel lai. Mathai thawngṭha dal 20 dal nga caang 30 le caang 7 in caang 40 kha ka rel lai. Khi tikah miding mi hna nih cun Bawipa, zeitik ah dah na rawl a ṭami rawl kan in pek, na ti a hal i ti kan in pek, khual na si i kan in tlunter, puan ei awk ngei loin na um i puan kan in pek, na zawt i kan in zoh, thong ah na tlak i kan in len tiah an leh lai. Cun siangpahrang nih cu hihi kan chimh hna, ka unau pakhat khat cungah zeitluk hmanh in sifak le nauta si seh law na tuahmi thil paoh hi ka cungah nan tuah a si tiah a leh hna lai. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Hi te hi cu zan bak ahcun thla ka cam i mah Pathian bia te hi Bawipa nih a rak ka ruah. Khual na si i kan in tlunter, puan ei awk ngei lo in na um i puan kan in pek. Na zawt i kan in zoh, thong ah na tlak i kan in len tiah an leh lai. Cun siangpahrang nih cu hi kan chimh hna, ka unau pakhat khat cungah zeitluk hmanh in sifak le nauta si seh law na tuahmi thil paoh hi ka cung i nan tuah a si tiah a leh hna lai tiah a ti. Cucaah cun Pathian nih a kan dawtnak kha midang cungah hin kan langhter ve awk hrimhrim a si. Pathian nih hin kan nunnak hi dawtnak in a kan tah. Zeitik hmanh philh hlah u. Minung tampi nih cun hallelujah voi tam tuk a au khawh ruangah khin a ṭhawng tuk thlarau ram ah tiah na ruah khawh men lai. Nam Pathian nih cun kan au khawh kan view khawh mi in a kan tah lo. Zeitluk in dah dawtnak kan ngeih timi Pathian nih hin Khrihfa cu a kan tahfung a si ti kha philh hna hlah usih tiah tuchun zong ah Jesuh min kan sawm hna. Hi cucaah cun dawtnak timi cu thlachiat a ruat i ti mi cungah zaangfahnak a nei palhnak kha ai cinken peng lo tiah ti caah khan nenan a taktak cun dawtnak nih cu kan cungah biaṭhalo an chimmi zong kha a ngaihthiam khawh. Khrih dawtnak na ngeih taktak ahcun nangmah kongah biaṭhalo an chim zong ah khan na ngaihthiam khawh ko hna lai. Nan dawtnak na ngeih lo tu cu na ngaithiam hna la lo. Nihin ah mi kan ngaithiam lo nan timi cu dawtnak nan ngeih lo caah a si. Dawtnak um lo ahcun ngaihthiamnak um kho lo. I dawtnak na ngeih taktak ahcun na cungah fahnak a tluntermi hi na ngaihthiam hrimhrim ko hna lai ti kha thazaang kan pek hna. Bawipa nih sunparnak co seh. Nai tiah khan nufa hna thlacamnak ah an ra. A fate kum hnih amah an rak ra. A ka timi cu ka fa hi biakinn ah ka chuahpi bal lo ti. Cucaah cun pastor zong nih thluachuah an pen thla an campiak bal lo caah hin ka rak ra lai tiah ti. Le na va te tiah ka ti le ka va hi kan i ṭhen a ka ti. Zeiruang thlan nan i ṭhen tiah ka ti le fak tuk in a ka thongh ti. A ka thongh nak khan a mit kha a fah tuk tiah khan sekhan kal lo awk ṭha lo. Tiah khan sekhan a va kal tiah khan a mit kha an zoh tiah khan doctor te cu an theih le sala cu khi i khawn sawhmi si lo mu minung kut hrimhrim ai tel ti kha an hngalh tikah khan an rak hal an rak hal tikah khan anih zong kha ti a lung a dam rih lo a va cungah khan a lung a fah tuk lio pi si caah khan ka va nih a ka thongh tiah a va ti tikah khan a rau lo a va kha an tlaih le thong ah an chiah colh le an bawn le a va cu a chuak nain khi cozah nih khan hi tiang hi tiang nan i neih kho lo timi kha an an chiah dih cang cah khan a va cu state dang ah um mah khan an rak ra an rak ra le ka fa birthday te thlacamnak tlang ah hin ka tuah kho maw tiah a ti ni zaangfak tein a fa zong kha hohmanh nih an rak cawi piak bal lo mi sala cu Jesuh si a tuah le a fa kha khi zeihme si cu ti ngakchia umnak in chiahnak ah khin maka khin a va chiah tawn susi a tuah a lawi khan a va lak tawn amah khan Bawipa nih kan pastor nu kha hmang a rak ra le kan pastor nu khan chun nitlak bak cu a fate cu lente a chalhpi le kai zeitik man ah pastor chong i ngakchia zong khi cutluk in a chawm bia mi si ve lo keimah phun in le ma cu ni cu a mak tuk khua sik tuk. leng bak ah khin a hmuh hna le an nufa ten an kalmi kha a hmuh hna le thawi a va cawk piak kan pi nih cun thawi te kha a va cawk piak le ma cu a fate cu thawi cu a pek le cu nitlak zanlei deng tiang leng ah cun kan pastor nu nih cun a fate kha hei te len te a celhpi ka zoh le ka khuaruah har tuk mah ah cun na fa kan pom piak kho maw tiah a ti a nu kha pastor nih khan na fate kan pom piak kho maw tiah khan a ṭap a nu kha le a timi cu ka fa hi ti va ka ngeih ah hin ti ka ṭa le zong nih an lungtling lo ti ahohmanh lungtling lo bang ka vat mi si caah khin na tuhmi cu zun ko an ka ti ka fa zong an ka cawi piak duh bal lo ti a fa hi hohmanh an rak cawi piak bal lomi si amah lawng bak nih a cawimi si cu a fate kha midang nih hong ka cawi piak hna si timi kha a rak hal tukmi kha si ka fate mi nih hong ka dawt piak hna seh hong ka cawi piak hna seh hong ka pom piak hna seh timi kha a rak ṭam hal tukmi rak si mah cu pastor nu nih kan timi cu na fate kan pom piak kho maw hitin ka muai kho maw a ti a ṭap a let kho lo le pastor kei ka ka va kal lio si le hoi shi khraya ka ti a ro ka te lo lo zia ṭa ka ti ka thei lo ka ti ngui ngui thla ban a ṭap ko ma ba cun ma mi nun a va kal pastor nu bak kha a va ku cu a va ku i kai lawm tuk e ka fa hi ahohmanh nih an ka pom piak bal lo a muai zong an ka muai piak bal lo a cawi zong an ka cawi piak bal lo a ti le ai lawmh tuk nak khan pastor nu ka va ku le pastor nu nih an nu fan a ku na le takan thla cam piak hna thla cam piak hna tikah a timi cu ka unu nih timi cu oh kumpi kum kua kum hra chung ka thinlung fahnak vialte a dam dih cang ti hallelujah ka thinlung fahnak vialte ka pum chung i a ritmi ka zaw fahnak vialte ka dam dih e ti Bawipa min thangṭhat si ko seh cu pastor nu nih thla a cam piakmi hna le a fa a cawi piakmi te le a muai piakmi thawng cun a nu nih damnak a hmuh ko dawtnak cu a ṭhawng tuk dawtnak cu a ṭhawng tuk philh hlah u dawtnak hi tuah ve hman mi nunnak a thlen khawh mi thilri vialte a zanter khawh dih timi kha bia ka khat chim hau lo ee dawtnak thil kan tuahmi nih cun an nun chung vialte cun nih cun Pathian dawtnak a hngalhter hna cu Bawipa nih hi tluk ma a ka dawt a fanu fapa hi a hman hna ti tiang kha a hngalhter khawh hna a ti rihmi cu pastor nu sin a chimmi cu zei ruang dah hi tluk hin kai lom pastor ka ṭahmi kha na khuaruahhar tuk le sister meng na hal kha ka hngalh ko e te nau ka pawi thlen hi an kan pa nih phiat a ka ti ti na phiat la ka ti ti le voikhat cu ka phiat kho lo ka ti le a ka chuih ti ka paw bak kha nau kha i ruak si ti bak khan a ka chuih ti le cu tluk cun voi tam tuk hi hi nau hi na thah la na thah la na thah la a ka ti ti le ka duh bak ve lo ti na ka duh lo i nupi dang na ngeih zongah ka hrin la ka that kho lo tiah ka ti i Bawipa nih a ka zaangfah i ka hrin khawhmi te si caah hin ee na ka cawipiak na ka pompiak a pa hmanh nih voi tam tuk hi fate na chuahter lo nan thah la tiah voi thum tiang tiang a ka timi a van chuah pum tlamtling te a van chuah i thla na ka campiakmi na ka pompiakmi kha kai lawm tuk ee tiah a ti le ti a rat le a thilrit he lungfah bu he ngaihthiam lo bu he ngaihchiat bu he a ra nan ti an tlun lei cu an nufa an ni kheh ning le an i lawmh khawh ning he a mak ko kha cu dawtnak a si ti kha thazaang pek kan duh hna Pathian dawtnak hi cu a rak ngan tuk hringhran ko. Dawtnak cu mi cungah zaangfahnak a ngei ti. Dawtnak cu mi cungah zaangfahnak a ngei ti. Dawtnak na ngeih taktak cun Pathian na ngei. Pathian na ngeih taktak cun dawtnak na ngei. Cucaah cun ti Pathian ka ngei tiah na ti ṭung i dawtnak na ngeih lo cun na lih si. Pathian ka ngei bak kan ti ahcun dawtnak zong kan ngeih awk si. Nain Pathian na ngeih lo cu dawtnak zong na ngei la lo. Dawtnak a ngeimi nih cun mi zong a ngaihthiam hrimhrim ding si. Cucaah cun tuchun ah Khrihfabu zong i hal usih Pathian kan ngei taktak maw? Cun na ngeih lomi pi kha a ngei bantuk zong i umter hlah, a ṭha lo. Na ngeih lo cun Pathian kawl cang ti kha Jesuh min kan sawm hna. Pathian kawl usih. Na ngeih lo ahcun a ngei pungsa i umter hlah. A ngei pungsa i umter hlah. Pathian a ngei bakmi nih cun dawtnak an ngei. Pathian a ngei lomi nih dawtnak an ngei lo. Zeicahtiah Pathian cu dawtnak a si. Kan dihlak te caah Pathian nih thluachuahnak kan pek piak seh.